yn y farchnad fyd-eang ohoni sy'n newid yn gyflym. Mae'r gallu i reoli prosiectau'n effeithiol a meddwl fel entrepreneur yn fantais allweddol. Bydd ein MSc mewn rheoli prosiectau ac entrepreneuriaeth yn eich helpu i ddod yn rhan o'r genhedlaeth nesaf o arweinwyr y maes reoli prosiectau arloesol ac addasadwy. Wrth i otomeiddio a deallusrwydd artiffisial a lunio diwydiannau, nid yw creadigrwydd meddwl strategol a gallu entrepreneuriaid erioed wedi bod mor bwysig. Dablygwch y sgiliau poblogaidd hyn ochr yn ochr a chael sylfaen gadarn y maes arwain prosiectau ymarferol, gan ddangos eich bod yn hyderus, yn abl ac yn barod i yrru arloesedd. Byddwch yn dysgu sut i reoli prosiectau gan fabwysiadu meddylfryd entrepreneuriaeth, gan droi cyfleoedd yn ganlyniadau effeithiol a mynd i'r afael a heriau cymleth mewn ffyrdd creadigol. Cewch y cyfle i ddeall sut i arwain yn gynaliadwy gan gydbwyso blaenoriaethau economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol. Manteisiwch ar amgylchedd dysgu rhyngweithiol a throchol, gan ddatblygu sgiliau cydweithio, cyfathrebu ac arweinyddiaeth. Byddwch yn paratoi ar gyfer llwyddiant, boed drwy lansio eich menter eich hun, arwain prosiectau arloesi cymleth, neu'n ymgynghori ar draws ystod o ddiwydiannau. Ymunwch â ni i arwain gyda gweledigaeth ac arloesi gyda ffwrpas.